В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 102,5, Дарбантлив 104,9, Хасавюртлив 101,5 зуьн салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациярал программа дачин дунну буранна Оксана Султанова. Режиссёрнал пультачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Цал ккутӀа нумив бувуния. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул барччабунни экологиял зузал пишарул кьини рущал. МахӀачкъалливнай дур кофелул фестиваль. РугӀхӀанийсса управлениялул YouTube-каналланий бувккунни цӀусса лекция. Дунияллул хаварду. Утти веннай ва цайминнай гьартарзану бусанна. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул барччабунни тӀабиат дуруччаврил идараттал зузалт ва му отраслул ветерантал пишалул байрамнал рущал, экологтурал кьини рущал. ХӀакьину гьарнан пикри бан аьркинссар цуваяла пархъанахъисса аьрщарал бакӀрачӀан ци бучӀанававтӀи. Дагъусттан жул вакъаттар, мунил тӀабиат ляличӀисса дур. Зума дакъасса лухчив, зунттал аляматщиву, анаварсса зунттал нехру ва журжантту, сулакьрал каньон ва Каспий хьири. Регион хьхьичӀуннай дуккандавугу ми аваданщивурттащал дярхӀуну дур. Мунияту тӀабиат ядаву масалал так ца экологтурал бакъарча, дакӀла къацӀуцӀисса инсантурал гур. Республикал экологтурал хьхьичӀ хӀакьинусса кьини бур агьамсса масаларду. Миннувухъ хилу чӀурдалсса байсса системарду ишладаву, щуллущив дургьусса аьрщив чӀярудаву, щинал объектру марцӀну ядаву. Мунин бувну кӀицӀбан чайура тӀабиат ядаврил чулухъуннайсса даву ххуй-мурчулин дукканщиврул экологталгу, паччахӀлугърал структурардугу, жамаатий ишкаккултгу цачӀун хьуну зун аьркинссар. ХӀурмат бусса экологтал, на вихну ура зудуллалисса даврил Дагъусттаннал маишат хьхьичӀуннай дуккандансса. ЧӀатӀай ура зун цӀуллущиву талигь ва тӀайла бацӀу. ТӀий бур барччабаврил чагъардануву. Дагъусттаннал предприятиялул 2022-ку шинал Китайнавун ва Беларуснавун дияндан тӀий бур 2,5 азарда тонна ппалул. Баян бунни Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул. «Маяк-М1» тӀисса ппал щущайсса предприятиялул гьашину хӀадурданнай дур 5000 тонналин дирсса ппал. Миннува 2000 тӀайла дуккантӀиссар Китайнавун, 150 Беларуснавун, увкунни мунал. Дагъусттан Республикал шяраваллил хозяйствал министр Мухтарбий Аджековлул кӀицӀбунни, Дагъусттаннал Аьрасат Федерациялуву 25% ппалул ита дакьайщиву. Ппалу хазуйсса республикалул предприятиярдан паччахӀлугърал чулуха багьайсса кумак бантӀиссар, ххи бунни Аджековлул. МахӀачкъаллив шалагу дунияллул тӀабиат дуруччаврил кьинилун хас дурну тӀайла дурккунни «Щулли давурттал марафон» тӀисса цӀанилусса экологиялул акция. Мероприятие ларгунни кӀива кӀант дурдай Туралий посёлокрай ва Аьрасаттул тарихрай тӀисса тарихрал паркраву. Туралий датӀлай биопластикрал чурк, тарихрал паркраву тӀурча тӀайла бувккунни тӀабиат дуруччаврин хас бувсса суратрал бясчал. Мероприятие тӀитӀлай Дагъусттан Республикал экологиялул ва тӀабиатрал сурсатирттал министрнал цалчинма заместитель Абдуллагь Умахановлул чӀурчӀавдунни ва марафон тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъищиври экологиялул акциярдавун чӀявсса инсантал кӀулкӀу баву. Сайки 3,5 миллиард къуруш арцул ита даркьуссар Дагъусттаннан ва мукунна цаймигу регионнан шанна шинай арулла шинайннин биянсса гӀурчӀансса пособиярттан. Мукунсса хӀукмалий къулбасдунни Аьрасат Федерациялул хӀукуматрал председатель Михаил Мишустиннул. Арцу дучӀантӀиссар Ханты-Мансийскаллал ва Ямало-Ненецкаллал автономиярдал округирттайнгу. Ми пособияртту ласунсса аьрзарду булун бюхъантӀиссар паччахӀлугърал услугардал порталданийхчин ва МФЦ-лийх. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал ита дакьинтӀий дур 11 миллиард къуруш арцул ххуллурду ва ламурду бакьин бан. Дагъусттаннал транспортрал министр Жамбулат Салавовлул бусаврин бувну, паччахӀлугърал программалул харжлух хъанай бур 11,1 миллиард къуруш арцул. Миннува 1 миллиард къуруш арцул федерал харжлугълавасса. Ккаккан дурса арцухъ цӀунубан вацӀулаган бантӀийбур 62 километрах ххуллул, бакьин бантӀийбур 150 километрах ххуллул, Аьркинсса кьайлул щаллу даннайбур 2600 километралийхсса ххуллурду. Муниципал ххуллурду бакьин бантӀиссар 193 километралийхсса. Вай гьантрай МахӀачкъалалул хъун майданнив найдур Ухсавнил Кавказрал кофе шахьултрал, яъни баристахал чемпионат. МахӀачкъалалул кофелул фестиваль данин бувну. Лахьхьу официальныйсса мероприятие тӀитӀаврин бувкӀун бия. ХӀурмат бусса хъамал Дагъусттан Республикалул туризмалул министр Эмин Мирданов, Дагъусттан Республикалул даххуласулул ва промышленнострал министр Низам Халилов, республикалул хъатрибаврил министр Артур Сулейманов, МахӀачкъалалал мэр Салман Дадаев. Чемпионатрав гьуртту хьунни Москвалиясса, Ростовлиясса, Ставрополлаясса, Кабардино-Балкариянавасса, Чачаннавасса ва Дагъусттаннаясса зувиннияххисса специалистар. Лахьхьу фестиваль данул кӀилчин муркьини программалув дия кофелул индустриялул магистратурал выступление, кофелул тӀинтӀаян халбаву, Фазу ГӀялиевал шиърирду буккаву ва концерт. КӀицӀбанну МахӀачкъалалал мэриялул хӀукмулин бувну вукунсса фестиваль тӀайла дуклантӀиссар гьар шинахъ. РугӀхӀанийсса управлениялул YouTube-канал данив бувккунни цӀусса лекция, ялуннанисса хьирий бигьалагай чӀумун ва туристурал лаххуликкаврин хас бусса. Цалва гӀувчаврив Дагъусттан Республикалул муфтийнал кумакчи ГӀавдулхӀажи Хидирбековлул туристурал янна лаххаврил шартӀру дуруччаву дяргӀуну дур Дагъусттанлув турал цалла ккаккан буллалисса янна лаххаврил масалалущал. Мунал пикрилий, Дагъусттанлув турал цалва чулуха цалва лаххиялухъ къулагъас дулларчан, цалва шаппа минна чӀян хӀурматрай бикӀарчан, лагмаялтту миннан ххуйсса ибрат ккаккан дантӀиссар. Хъамалгу жухвабрувгун жуятува ибрат ласунтӀиссар. Мукунма мунал кӀицӀбунни республикалул хъамаллуврай гӀайбув-кьурду дуллан аьркин шиву дакъа шиву ва миннан гӀухӀалну бикӀан къабучи шиву. ГӀалимчунал мукъурттӀин бувну туристар гъирарай кӀулхъанайбур жула культуралущал ва тарихращал, гӀадатирттащал. Мийма хӀатталну бур жулва хъамаллушиннарая. Мунал гӀувчаву дунни Дагъусттанлув турайн туристура чӀян хӀурматрай бикӀан. ХӀакьинущала Аьрасатнаву школа хъуртал бувсса гӀувчӀу дуллайбур физикалул ва историялул ЕГЭ. Дагъусттаннай историялул ЕГЭ дуллайбур 2220 мукьа инсантал, физика 692 инсантурал. Экзаменну тӀайла дуклакиссар республикалийсса 51 пунктраву. Ххюя инсантал 160 шиврин бувну дуллайбур шаппа. Экзаменнал хӀасиллу кӀулхьунтӀиссар июнналул 22-нини. Жу бусягӀатда цӀусса хабарду. Жу.